علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالإسناد المتصل إلى الإمام الحافظ أبي بكر عبد الرحمن السيوطي رحمه الله تعالى، ونفعنا وأولادنا وذريتنا والمسلمين والمسلمات والجاهلين والجاهلات بعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليستتر أحدكم في الصلاة بالخط. Becek abâdhâ dhing-andheng. أحدكم, sapa sala sèttong dhibi' kabbhi neng salat, بالخط, kalabân garis, بين يديه, antara tangan kacèr musalli, ahad. Ini ya, dan mon ta' nemmo polè garis. Garis. Nemmo garis, ta' bisa garis, jhâreng keramik, bânnè tana, lambâ' tana. Nah, napa, bâ', napa, bâ', bâto, bâ', napa? Bâ' sajâdâ, bâ' koccana, bâ' ya ada, mè kocca duwâ'. Nah. وبالحجر, bân kalabân bâto. وبما وجد, bân kalabân bhârâng sè nemmo pasèra ahad dâri sèttong-sèttong. Nah, apa bhâi, pokokna dhâddhi tandhâ. وأن المؤمن, bânnè kèng abâtellaghi solat, ghânèka bânnè. Sareng sangkona orèng mukmin panèka ta' bisa mèghâ' mukmin, ta' bisa mabâtal mukmin, صلاته. Ta' bisa mèghâ' صلاته, dâ' solat mukmin, شيء, bân apa sèttong-sèttong. وأن المؤمن, sareng sangkona orèng mukmin, لا يقطع, panèka ta' bisa mabâtal, ta' bisa mèghâ' dâ' solat mukmin, شيء, bân apa sèttong-sèttong. Ibnu Asakir, Anas, Indot. قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليستحي أحدكم من ملكيه. Becek todusâ. Becek todusâ أحدكم, sapa sala sèttong dhibi' kabbhi, من ملكيه, dâri malaèkat duwâ'na ahad. Ya'ni Raqib Atid sè ajâgâ abâ'. اللذين معه, sè kaduwâ'na asareng أحدكم. كما يستحي, akadhi ollèna todus, أحدكم, dâri orèng lakè' duwâ', صالحين, sè padâ saleh, من جيرانه, dâri tatangghâna ahad. Kajhelling, masalan, abâ' ta' alako bhendher, ta' todus. وهما معه بالليل والنهار, وهما halè dhinèng ملكيه, معه panèka asareng ahad, بالليل bâkto malem, والنهار bâkto sèyang. Bana bi Hurairah. قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليسترجع أحدكم في كل شيء حتى في شرس نعله. Becek istirja', ya'ni maca إنا لله وإنا إليه راجعون, أحدكم, sapa sala sèttong dhibi' kabbhi, في كل شيء, neng sabbhân bhârâng-bhârâng, sèttong-sèttong musibah sè angennengngè sekecil apapun, èsonnataghi maca istirja', إنا لله وإنا إليه راجعون, إلى آخره, حتى في شرس نعله. Sampè' è dâlem pegghâ'ân talèna sandal ahad. Talèna sandal pegghâ', إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي كل غائبة منك بخير. Nah, itu ada musibah. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي كل غائبة منك بخير. فإنها من المصائب, karena saongghuna شرس نعله, pegghâ'ân talèna sandal, panèka dâri bânnya'-bânnya', termasuk dâri bânnya'-bânnya' musibah. Ibnu Sunni, sini, عن أبي، عن أبي ليلى، عن أبي هريرة. قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليستغن أحدكم بغنى الله، بغنى الله قدر يومه وعشاء ليله. Sopajâ ngangghup cokop, ngambri cokop أحدكم, sapa sala sèttong kabbhi kalabân kasoghina Allah, غذاء يومه, dâ' èngonna arèna ahad, bân عشاء ليله, makan malemma ahad. Ibnu Mubarak, ini nyakèrraghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, عن واسل مرسلا. قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليسلم الراكب على الراجل. Cè' ngolok salam pasèra orèng sè nompa' attas orèng sè ajhâlân soko. Pantes, ya. وليسلم الراكب الراجل, bân ngolok salam pasèra orèng sè ajhâlân soko attas orèng sè toju'. وليسلم الأقل على الأكثر, bân ngolok salam pasèra sè konè' attas sè lebbi bânnya'. فمن أجاب السلام فهو له, maka sapa orèng sè ajâwâb mandhâ' salam, فهو mangka dhinèng Jawab lahu panèka kaandi' man. Wa man lam yujib fala syai'a, sapa orèng sè ta' ajâwâb man, maka tadâ' bhârâng-bhârâng maujud lahu kaandi' man. Ya, fardhu kifayah. Mon la polong bânnya', sèttong sè wajib ajâwâb. Laènna sunnat. Ha mim Abdullah Abdurrahman ibn Sahal. Ha. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa al-a'ma man ya'ma basara, amiya ya'ma." Laisa al-a'ma, tadâ' pasèra orèng sè buta, man panèka orèng. Ya'ma basaruh, sè buta ponapa matana man. Innamal a'ma man ta'ma basiratuh. Bâsana sè koca' orèng buta, man panèka orèng ta'ma sè buta basiratuhu, ponapa panèngal atèna. Bâdâ panèngal atè, bâdâ panèngal cèthak. Nah. Buta sè palèng bahaya mon buta atè, buta basirah. Al-Hakim Wahab, Hab, Ba, Abdullah bin Jarad. Dot. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal imanu bitamanni," tadâ' ponapa iman panèka hanya kalabân ngarep-ngarep. Ter-manter bisa la engko' abhâjâng tahajjud. Ter-manter bisa la engko' abhâjâng tasbih, ta' lem abhâjâng. Tamanni. Ter-manter bisa la engko' hatam neng Ramadan tello kalè. Macana Qur'an kan ter-manter, dimma sè nemmo hatam tello kalè. Laisal imanu bit, ter engko' alèm la, la kon tèdung. Ta' ghellem bâl-apalan, ta' ghellem amot. La alèm dimma sè nemmo lèmpè' sè bânnya' kadhâng. Laisal imanu bit tamanni, wala bit tahalli, bân bânnè, iman jiyâ bânnè kalabân hiasan, theng-maghâtheng, tot-mapatot. Imanna ta' èrabât, nah. Sorban rajâ, maghudhâk, nah. Imanna ta' èrabât. Walakin huwa ma waqara fil qalbi. Walakin bân tatapèna huwa dhinèng iman, ma panèka bhârâng, waqara sè teptep ma neng atè. Ta' ghuliyân, ta' terpengaruh, ta' bisa èjhâk-ajhâk makamma, wa saddaqahul amalu, bân abhendherraghi dâ' ma waqara, al-amalu ponapa lakon, lalakon, amal, èbuktèyaghi. Ibnu Najjar, Farra' an Anas, dot. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa birru fi husnil libas waz zayyi." Laisa tadâ' al-birru ponapa kabhâghusân, kabhâghusân, panèka è dâlem bhâghus angghuy, ya. Bânnè angghuy sè nilai bhâghus, ya. Waz zayyi bân panampilanna. Oh, panampilanna bahaya. Sorbanna, buku siwak, tasbihna kakalong, kalambhina potè, sarong potè, ghigina potè. Nah, tapè atèna celleng, nah, lako jâ. Laisal birru fi husnil libas waz zayyi, bân panampilan. Panampilanna ya nga' makaè. Nah, kiyaè, nga' ulama. Lakona, nah, bânnè. Walakinnal birra as-sakinatu wan tentrem. Ini imanna tennang, bâ' gejolak, wal waqar bân tentrem imanna ghellâ' neng atè. Waqara fil qalbi. Èbuktèyaghi kalabân amal. Farra' an Abi Sa'id, dot. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal bayanu kasratal kalam." Laisa tadâ' al-bayanu, ponapa penjelasan. Kasratal kalam panèka bânnya' caca. Sè koca' penjelasan terhadap agama, terhadap syariat, bânnè pas bânnya' ngacèpèk, koca'. Walakin faslun fima yuhibbullahu wa rasuluh. Tapè panèka penjelasan, panèka penjelasan è dâlem bhârâng yuhibbu sè lebur pasèra Allah bân utusanna Allah. Sadhâr-nyaladhâr. Walaisal ayyu, ayyu, ya, kasra ain. Walaisal ayyu bân tadâ' ponapa lemah. Ayyal lisan panèka lemmana lisan. Walakin qillatul ma'rifati bil haqqi. Tapè sè koca' ayyu kowa lemah. Panèka sakonèng ma'rifat bil haqqi dâ' dzat sè hak. Jadi, ta' tao ka Allah. Farra' an Abi Hurairah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "ليس الجهاد أن يضرب الرجل بسيفه." Tadâ' ponapa jihad, أن يضرب panèka meddhâng pasèra orèng lakè', meddhângaghi pasèra orèng lakè' kalabân peddhângnga rajul. في سبيل الله, neng perrang sabilillahi ta'ala, bânnè jârèya tok, ca' Madhurâna. إنما الجهاد, angèng pastèna jihad, من panèka orèng, ala sè ngèngonè man. Ngèngonè, ngalowargaè, ngèngonè. Ngèngonè man, والديه, orèng towa duwâ'na mon ghi' bâdâ. Èngonè orèng towa duwâ'na, bâkto orèng towa la ta' sehat. وآل ولده, bân ngèngonè man dâ' ana'na man. فهو dhinèng من آل إلى آخره في جهاد, panèka neng jihad. Dhâddhi, jihad ghellâ' bânnè orèng sè angka' peddhâng malolo, matè'è Fir'aun bân sejenis bânnè. Setiap kabhâghusân neng aghâma èsebbhut jihad. ومن آل نفسه, bân sapa orèng sè ngèngonè man dâ' abâ' dhibi', dâ' abâ'na man. فكفها, mangka nyegghâ man dâ' نفسه عن الناس, dâri mènta ka orèng. Dâri ta-mènta ka orèng. عن الناس, dâri ta-mènta ka orèng, karna abâ'na alako, فهو, mangka dhinèng man في جهاد, panèka neng jihad, ya. Karena pada dasarnya طلب الحلال فرض. Nyarè bhârâng halal, ya wajib, fardhu. طلب الحلال فرض. Jadi setiap orèng sè akasab karena mennuwè abâ', tako' ngemmès ka orèng, tako' mènta, tako' kaakan, nèka ampon ngalakonè kawâjibhân nèka. Bân nilai padâ penjihad في سبيل الله. Ibnu Asakir an Asdaq. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. Tadâ' ponapa khabar panèka kadhi sè nèngalè langsung. Muayanah nèngalè langsung. ليس الخبر كالمعاينة, pon kabhâr, bâdâ kabhâr ghellâ', bâdâ bohong, bâdâ satengnga bohong, bâdâ sè cè' bohongnga. Mangkana jhâ' maqala, الخبر كالغبار. الخبر كالغبار. الخبر dhinèng kabhâr, كالغبار panèka abu. Dâremma abu, nanti tengah tojjhu la abu la. Sap-nyapsap mandem, bilâ-bilâ, wah, bâdâ angèn, ya. Tuh, nomor dua, empo macerpen ka orèng abu, ya. Padâ bân kabhâr, ya. Kabhâr ghellâ' nga' ghubar bisa macerpen, bisa makotor bân samacem. Dâri bâjâ sabân nang ghânèka. Jadi, الخبر كالغبار, kabhâr ghellâ' bisa macerpen, bisa makotor ka orèng sè narèma kabhâr. Tosin Anas khatta Nabi Hurairah. Haun, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. Tadâ' ponapa kabhâr panèka sè melihat langsung. إن الله, sampun Allah Ta'ala, أخبر موسى. Panèka ngabhârraghi pasèra Allah dâ' Mosa, بما kalabân bhârâng صنع قومه sè ngalakonè pasèra kaum Mosa, في العجل, è dâlem nyembâ sapè. Karna kaum Nabi Mosa, bâkto ètinggal bân Nabi Mosa nyeppè ka Ghunong Turi Sina, èserra'aghi ka tarètan Nabi Harun sè mimpin, ternyata kaum è budi padâ nyembâ sapè. فلم يلق الألواح، فلم يلق, mangka ta' mowang Nabi Mosa dâ' alwah. Alwah ghellâ' sè èssè wahyu. Ghi' tegghu' sanajjhân Nabi Mosa ampon la mèreng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèng ta' melihat langsung bahwa kaum ghellâ' bâdâ sè nyembâ sapè. Abi-tabi kapan la bhubhâr, فلما عاين, mangka samponna ngatèla' langsung, nèngalè langsung pasèra Mosa, dâ' kabhâr ghellâ', ما dâ' bhârâng صنعوا sè ngalakonè pasèra قومه، ألقى الألواح, mangka mowang ngèpataghi Mosa dâ' luh papan. Papan sè èssè kabhâr wahyu dâri Allah. فانكسرت, mangka pecca ponapa alwah. Itu intinya, èssèna ghellâ' kabhâr ta' padâ bân melihat langsung. Bhâghus. Hamim, Tosin, Kab, Ibn Abbas, sah. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الخلف, tadâ' الخلف ponapa nolayanè, nolayanè jhânjhi. أن يعد الرجل, panèka jhânjhi الرجل pasèra orèng lakè', ومن نيته, bân dâri niyat rajul, أن يفي, Bân panèka dhâri niyat rajul, ay yafiya dhinèng niyat nekkanè rajul. Èkoca' nolèna jhânjhi bânnè orèng sè ajhânjhi sè aniyat majârâ dhing mampu rejhekkè. Ternyata ta' mampu. Walakinnal khulfa, bân tatapèna nolèna jhânjhi, ay ya'ida panèka kodhu ajhânjhi rajul, wa fi niyatihi alla yafiya. Bân panèka neng niyat rajul dhinèng ta' niyat nekkanè, ta' niyat mennoè pasèra rajul. Dhâri adâ' la niyat nakal. Ain, an Zaid bin Arqam, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadidu bis-sur'ati." Tadâ' pasèra orèng sè kowat, bis-sur'ati panèka kalabân abhântèngngaghi orèng laèn, membanting orang lain. Bânnè orèng sè kowat nèka orèng sè bisa abhântèngngaghi lawan. Ini, mon ghun ngajhiyâ, abhântèngngaghi lawan kowat, tapè napso lemah, ta' kowat, ya. Innama syadid, angèng pajhâna dhinèng orèng sè kowat, alladzi panèka orèng, yamliku sè bisa nahan, bisa mengendalikan, alladzi nafsahu dâ' napsona alladzi indal ghadab nalèkana pegghel. Ajâ orèng-orèng kowat. Pegghel ka sèttong orèng, bisa apa jâ' alaksana'aghina kapegghellanna ghellâ', tapè tahan. Itu orèng kowat namanya. Nah, Kanjeng Nabi, sering Kanjeng Nabi èsakè' orèng, bisa Kanjeng Nabi alaksana'aghi kemarahannya, tapi Kanjeng Nabi tahan. Itu kuat. Ha mim, qaf, nah, Nabi Rasul. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa siyamu," tadâ' ponapa pasa, pasa sè hakikat sè maksod. Ay laisa siyamul haqiqiyyu minal akli, dhâri ngakan bân ngènom, nèngghâl ghânèka. Innama siyamul haqiqi, angèng pasa dhinèng pasa sè hakikat, minal laghwi panèka nyèngghâ parkara sè parcoma. Oca'-oca' sè parcoma, laghwun, perbuatan-perbuatan sè parcoma, war rafathi, bân rafats. Rafats ini termasuk al-kalam wal fi'lu al-muta'alliqu bil jima'. Ya, ta'-pata'an nyèngghâ dhiyâ. Dhâri jima' bân ca'-oca' sè ahubungan kalabân rafats dhiyâ. Fa in sabbaka ahadun, maka lamun mèsoè dâ' sampèyan tè. Sabba yusabbi musabbatan. Sabba yusabbu musabbatan. Sababa yusabibu. Fa in sabbaka, mangka lamun mèsoè dâ' sampèyan ahadun sapa orèng, au jahila atabâ bhudhu alaika atas sampèyan, bhudhu bhâsa ahadun dâ' sampèyan, bhudhu ko yakni ca'-ngoca'è, sè maksod. Faqul, ta' osa alabân, cokop bân kalabân du kalèma, tello kalèma jiyâ. Faqul, mangka ngoca' sampèyan, "Inni shaimun. Inni shaimun." Saongghuna kaulâ panèka apasa, saongghuna kaulâ panèka apasa. Pon, cokop. Lalabân dâ' iyâ bhâi. Marè la, ta' kèra labân polè. Maka kakè apasa pèpès orèng pas terros kakè labân, dhâddhi. Adâ' ghânjhârân pasa. Over. Karena pasana dhiyâ, pasana termasuk latihan sabbhâr. Mon sukses, insyaallah, dhâddhi orèng sabbhâr. Qaf an Abi Hurairah sah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal ghina an kasratil arad." Laisa tadâ' al-ghina ponapa kasogiyan, min kasratil arad, panèka dhâri bânnya' harta, bânnya' aset. Arad itu aset, aset, harta, harta. Walakinnal ghina ghinan nafsi. Bân tatapèna soghi, kasogiyan kowa, panèka kasoghina atè. Soghina jiwa, andi' pèssè nèng 10.000. Bulân-bulân pasa ghi' tellasan korang 10 arè. Tapè atèna sè soghi. Tennang, ya. Andi' pèssè 3 juta sabulân Ramadan. Kèng la sossa. Tako' ta' cokop, adâ' ngetter ngono la. Soghi. Bhender, kan? Ha mim qaf ta ha, an Abi Hurairah sah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal fajru bil abyad al mustatil fil ufuq." Laisa tadâ' al fajru ponapa fajr bil abyadi panèka sè potè. Ya. Al mustatil sè memanjang, yang memanjang fil ufuq neng udara, neng penjajahan langit. Neng penjajahan langit. Nèka termasuk fajar kadzib namanya. Walakinnahu bân tatapèna al-fajru al-ahmarul mu'tarid, panèka fajar sè mèra, al-mu'tarid sè malang, melintang, malang melintang, ka dâjâ ka lao'. Dârâ artèna al-fajru fajron, fajar rèya bâdâ duwâ'. Sèttong al-fajrul kadzib, fajar kadzib istilahna ulama fikih. Apa koca' fajar kadzib? Fajar kadzib kowa sebelum sobbhu, è tèmor bâdâ tèra', memanjang ke atas. Dâri bâbâ ka attas, lancor. Bârnana potè. Sinarra potè. Bâdâ sinar potè, memanjang ke atas, neng è tèmor. Jadi qoblal fajri sakonè'. Nyamana fajar kadzib. Bilâ matto fajar kadzib jiyâ? Yahillu lahu wa yasihhu salatul isya, isya. Wa yasihhu lahu at-tasahhur. Wa lam yasihhu lahu as-shaum, ta' sah pasa. Ta' sahur ghi' ollè, bhâjâng isya ghi' ollè, apasa ta' sah, karena ghi' ta' sèyang. Salat sobbhu ghi' ta' ollè, salat isya sè ollè. Kemudian sè kaca'aghi, fajar polè, nomor 2, fajar shadiq. Fajar shadiq, istilah fuqaha, fajar sè anoduwaghi dâ' manjhengnga sobbhu, bân anoduwaghi dâ' haramma sahur. Ya. Dâri ma' kennengnga letaknya, fajar shadiq ya mu'tarid, malang. Mu'tarid ko malang. La mustatir memanjang ke atas. Mon fajar shadiq malang. Ka lao' dâjâ. Pas bârnana mèra. Kemerah-merahan. Fajar kadzib ke atas, bârnana potè, bersinar potè. Ya bhidhâ. Tèngghu dhâggi'. Apa ra sobbhu rowa. Ka tèmor, bâliyaghi. Hamim an Talqin ibni Ali haun. Buktèyaghi, pas. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal kadzdzabu man billadzi yuslihu bainan nas." Tadâ' pasèra orèng sè bângèt ghândhâk panèka orèng yuslihu sè madamai pasèra alladzi bainan nas antara orèng, fayanmi khairan, maka abângsa'aghi alladzi orèng khairan dâ' saè, wa yaqulu bân ngoca' alladzi khairan dâ' saè. Jadi bâdâ orèng madamai antara dua orèng kalabân ngoca' ghândhâk. Sè A, sè B. Sè tengnga, sè C sebagai panengnga. Ngoca'-ngoca' ghândhâk. Terro ramè. Sè A ta' ngoca' kabâdâ, "Adhu, sè anu ghellâ' nèka cè' anu ka sampèyan. Cè' terro sanèka, sanèka." Terro padahal ta'. Padâ pa' ketemu. Itu padâ pa' ngoca' saè ghellâ'. Terro adamai. Akhirnya sè duwâ' ghellâ' pas damai. Kenceng dah. Ta' napa jiyâ. Jadi, tujuan damai kalabân kata-kata bohong, kabây-kabây, tapè tojjhuwânna islah kaangghuy rèng duwâ' ghellâ', sabâ' akhirnya rèng duwâ' ghellâ' damai. Ta' maso' ghântè. Enggak sè maso' ghântè. "Laisal kadzdzabu billadzi yuslihu bainan nas, fayanmi khairan wa yaqulu khairan." Bânnè bâ' coba. Oh, mon sabulân menthong kakè, bânnè khairan kènè. Bânnè madamai, matokar. Hamim Qabdal Ta'am Ghusub binti Uqbah, Qaba an Saddad ibn Awsah. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal mu'minu alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqah." Tadâ' pasèra orèng mukmin, alladzi panèka orèng, la ya'manu sè ta' bisa aman, jaruhu ponapa tatangghâna alladzi, bawa'iqahu dâ' bânnya'-bânnya' karosakanna alladzi. Toba' antol min halil haun. Sè nyama orèng mukmin kowa, sè orèng mukmin sakitarra arassa aman dâri gangguanna bân dâri karosakanna orèng ghânèka. Kalabân lebbi jhâbâr, sè nyama orèng mukmin kowa orèng sè ta' tao agangguwân orèng. Orèng sè ta' tao gangguan, baik dari lisannya, tangannya, kakinya, perbuatannya, penampilannya, dan seterusnya. Orèng sè ta' pernah nyakè' orèng, ta' pernah ganggu orèng dari segala aspek penampilan, perbuatan, seluruhnya. Dakwahnya begitu juga. "Laisal mu'minu alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqah." Qala rahimahullah, qala Nabi sallam, "Laisal mu'minu billadzi yasyba'." Tadâ' pasèra orèng mukmin billadzi panèka orèng yasyba'u sè kennyang alladzi wa jaruhu dhinèng, halè dhinèng tatangghâna alladzi, ja'i'un panèka lapar, ila janbihi, neng sampingnga alladzi, neng sampingnga alladzi. Khaddal, thaba, kaf, ha, qaf, an Ibnu Abbas, sah. Sampèyan kennyang, tèdung, tatangghâna lapar, ta' mukmin hakikat, ta' atolè ka tatangghâ ghellâ'. Mungkin kan tadâ' orèng kennyang kabbhi. Orèng ta' andi' mungkin nasè' bi' ta' kabbhi lagi. Bânnya' ghuring nèka sè korang. Mulai keluaran. Sè kedua iku bânnya' ghuring. 2 liter, sè raja. Sè kedua. Sè kedua. Apa untuk 100% lagi? Aduh, Gusti Allah. Nah, nèka orèng. Neng hadis tadi sebuttaghi, Kanjeng Nabi adhâbu sampè' asompa. "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Man bata syab'ana wa jaruhu ja'i'un." Nèka Kanjeng Nabi asompa. "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'minu man bata syab'ana wa jaruhu ja'i'un." Demi Allah, demi Allah, demi Allah, ta' mukmin sapa orèng sè ngèdhep malem tèdung è romana kennyang, sementara tatangghâna sè bâdâ mukmin la. Terus kok ta' mukmin, ai la yablughu darajatu imanihi darajata al-mu'minina haqiqatan. Ta' mukmin ongghuwân, kèng mukmin pè-apè. Allahu Akbar. Qala rahimahullah, qala Nabi sallam, "Laisal mu'minu bit-ta'an." Tadâ' pasèra mukmin panèka orèng-orèng kalabân orèng sè tokang-tokang nyella. Walal la'an, bân bânnè orèng-orèng sè tokang laknat. Mon orèng mukmin ta' tokang nyella, ta' tokang laknat. Walal fahisyu, bân bânnè orèng sè ngoca'-ngoca' jhubâ'. Mon fahish nèka fil kalam, yakni kaitanna kalabân oca', oca' ghellâ' jhubâ', bânnè laknat, bânnè nyella, kèng jhubâ' pokokna oca'. Walal badhi', iyâ napa bisa? Iyâ. Walal badhi'u, walal badhi'u bisa. Bân bânnè orèng sè cerewet. Ngoca' malolo. Tunggu bân fahish. Ha mim kha dzal ha ba kaf an Ibnu Mas'ud. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal miskinu," tadâ' pasèra orèng sè mèskèn. Alladzi panèka orèng, yatufu sè mobeng-mobeng, mobeng-mobeng, lèng-lèng, alladzi 'alan nas ing attas manossa, ngemmès. Fatarudduhul luqmatu wal luqmatani. Fatarudduhu mangka maabâli, maabâli yakni la berri', abâli polè. Abâli ka romana. Fatarudduhu mangka maabâli dâ' emma' dâ' alladzi ponapa saompa'an bân du ompa'an. Wa tamratu bân sèttong korma, wa tamratan bân duwâ' korma. Bânnè mukmin sè hakikat. Bânnè orèng mèskèn sè hakikat. Sè bisa, apa, sè alèng-lèng ngemmès ghânèka. Walakinil miskin, bân tatapèna dhinèng orèng mèskèn, alladzi panèka orèng, la yajidu ghinan. Sè ta' nemmo alladzi, ghinan dâ' kacokopan, yughnihi sè nyokobhi ghinan dâ' alladzi. Ta' jhâlân, kè. Wala yuftanu lahu, halè ta' èkaonèngè lahu ka andi' alladzi, ta' ètemmo orèng. Jhâ' ta' jhâlân. Nang è romana. Ngakan ngènom ta' tello cokop, rajâ ta' tello cokop, kèng ta' jhâlân abâ'na, wala yuftanu lahu, wala yu'lamu, bân ta' èkaonèngè pasèra lahu dâ' alladzi, ay wala yu'lamu, jhâ' ta' jhâlân. Fayutasaddaqu, pas, fayutasaddaqa alaihi, mangka sabâb èsadhâkaè ponapa alaihi atas alladzi, fa sababiyah, ya, anu, ya, qom ba'dan nafyi. Fa maso' ka fi'il mudhari', mon suwaren la, atabâ ma nafi, baca fa sababiyah, mangkana ma nata. Fayutasaddaqu alaihi, mangka sabâb èsadhâkaè pasèra alaihi atas alladzi. Kok sè mèskèn hakikat, sè ta' jhâlân neng è romana, sè ta' cokop neng è romana rèng-bhâreng. Wala yaqumu, bân ta' jâgâ, yakni ta' jhâlân. Ta' jâgâ pasèra alladzi, fayas'alu, mangka mènta alladzi dâ' manossa. Malikun, ha mim qaf dal nun abi rasa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal wasilu," tadâ' pasèra orèng sè nyambhung bhâlâ, "bil mukafi'i," panèka kalabân orèng sè males. Sè males. Ya, sè A bâri' entar ka jhubârâ. Ara entar jhubârâ, orèng jhubârâ bâri' entar ka jhâtimor. Bânnè jiyâ rèng nyambhung. Papo' nyamana mongan. Ta' pegghâ'. Sè kok ta' nyambhung kan bhârâng sè pegghâ' sambhung. Tèngghu. Walakinil wasilu, bân tatapèna dhinèng orèng sè nyambhung, nyambhung bhâlâ kowa, alladzi panèka orèng, idza inqatha'at, tatkala pegghâ', rahimuhu, ponapa sana' familina alladzi, wasalaha, maka nyambhung alladzi dâ' rahimahu. Iyâ, sè kok nyambhung, sè hakikat ongghu. Mon ghun kèng entar selatan ka bârâ' ka tèmor, mènta sapora ghellâ', adâ' nyamana lik-bâlik. Saporana sè sabhâligghâ, saporana sè sabhâligghâ, apa? Nyamana lik-bâlik, ta' masalah. Sampèyan entar ka ponakan. Saporana, Cong, sabhâligghâ tè. Ponakan entar, sabhâligghâ tè. Hakikat apa nè kènè? Coba sampèyan nyarè bhâlâna sè amasalah ka sampèyan. Entar sambhung. Sampèyan ghi' amplop, essèna, baca-baca, essèna kocor, ya, pèssè la terserah. Nè, hakikat. Kan sè berrâ' kènè. Sè berrâ' abâ' nyambhung ka bhâlâ sè megghâ' ka abâ'. Berrâ'. Karena yang gitu, laisa al-wasilu bil mukafi. Mungkin papo', tadâ' masalah. Bânnè nyambhung hakikat. Kèng memperbarui, makuat. Oke, jadi ta' pegghâ'. Ta' pegghâ', napa sè sambhung? Coba larat kènè, kamu. Pun tellasan, tellasan, ndak penyenan. Cuma balik-balik. Qala Nabi sallam, "Laisa ahadun ahabba ilaihil fathu minallah, wala ahadun aktsara ma'adzira minallah." Laisa tadâ' ahadun sapa sèttong orèng, ahabba sè lebbi èkalèburin, ilaihi dâ' ahad, al-madhu ponapa mojhi, minallah dâri Allah. Laisa ahadun ahabba ilaihil madhu minallah. Tadâ' sèttong orèng ahabba panèka sè lebbi lebur. Ya, lebbi lebur, ahabba. Sè lebbi lebur ilaihi dâ' ahad, al-madhu ponapa ngalem minallah dâri Allah. Amon kaleburan Allah, tèmbhâng èlem orèng, kan sanèka ca'na Madhurâ. Wala ahadun aktsara ma'adzira minallah. Bân tadâ' sèttong orèng sè lebbi mabânnya' ahad ma'adzira. Bânnya'-bânnya' udhurra, bânnya'-bânnya' alasanna minallah, dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thabba an Aswad ibni Sari' sah. Qala Nabi sallam, "Laisa ahadun afdala indallah min mu'minin yu'ammaru fil Islam." Tadâ' sèttong orèng panèka sè lebbi utama. Indallah, mongko Allah, tèmbhâng orèng mukmin, yu'ammaru, sè èpalanjhâng omor, man. Dipanjangkan umur, man. Fil Islam, neng Islam. Litakbirihi, èpalanjhâng omor ghellâ' kaangghuy ngagungngaghi ka Allah. Wa tahmidihi, bân mojhi ka Allah. Bân maca tasbih dâ' Allah, bân tahlil ka Allah. Ca'na Madhurâ, tadâ' orèng sè afdal mongko Allah dâri mukmin sè èpalanjhâng omor Islam, sè kaangghuy takbir, tahmid, tasbih, tahlil. Adzikir, to. Ha mim to, ha tolak to. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa ahadun أحق بالحدة، بالحدة, bâdâ tasydid. Oke. ليس أحد ليس tadâ' أحد, pasèra sèttong orèng, أحق, sè lebbi hak, بالحدة, kalabân kowat aghâmana. Ma'nana hiddah nèka الصلابة في الدين, kuat dalam pendirian agamanya. بالحدة kalabân kowat aghâmana من حامل القرآن, tèmbhâng orèng sè ahli Qur'an. Sè mèkol Qur'an, ya'ni ahli Qur'an. Ahli Qur'an, apal, tor ahli ngamallaghi essèna. Èngghi bhender. Nèng karo ghun apal tok. Sè ahli Qur'an ko sè neng tafsirna ahli Qur'an, ya'ni orèng sè ngamallaghi essèna Qur'an, tor apal Qur'an. لعزة القرآن في جوفه, anapa? Karena kamoljâ'ânna Qur'an في جوفه, neng tabun hamil. Jadi neng dâdâna. Abu Nasr As-Sijzi, As-Sijzi في الإبانة, kitab Ibanah. Farra عن أنس ضد. قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم، "ليس أحد من أمتي يعول ثلاث بنات." Tadâ' sapasèttong orèng dâri tang ommat sè ngèngonè, ngaluwargai, ya'ni ngèngonè ahad, ثلاث بنات, dâ' tello' bânnya'-bânnya' ana' binè', أو ثلاث أخوات, otabâ tello' bânnya'-bânnya' tarètan binè', فيحسن, maka mabhâghus أحد إليهن, dâ' بنات أو ثلاث أخوات, إلا كن له سترا من النار, angèng bâdâ ثلاث بنات، ثلاث أخوات, له ka'andi ahad, سترا panèka dhâddhi dhâng-ngandheng, من النار, dâri apoy naraka. Habba'ana sataon. Sè ngèngonè keluarga nèka, rowa ajâ kencur. Bisa dhâddhi dhâng-ngandheng apoy naraka. قال النبي صلى الله عليه وسلم، habba'ana sataon. "ليس أحد منكم بأكسب من أحد. قد كتب الله المصيبة والأجل وقسم المعيشة والعمل، فالناس يجرون فيها إلى منتهى." ليس tadâ' أحد sapasèttong orèng منكم dâri sampèyan kabbhi بأكسب panèka lebbi akasab tèmbhâng orèng, قد كتب الله المصيبة, sè ampon ongghu mastèyaghi Allah المصيبة dâ' musibah, والأجل bân ajal, وقسم bân maghi pasèra ya sè ahad, المعيشة dâ' perekonomian, والعمل bân amal, فالناس يجرون, maka sè manossa يجرون panèka ajhâlân, nas, فيها neng معيشة, إلى منتهى sampè' totop. Tadâ' orèng sè lebbi afdal, lebbi utama sèttong orèng sè bân Allah èberri' musibah bân ajal ghellâ' la tèbâ. Tapè pagghun konsisten, bân ghellâ' nyarè kasab demi menyambung hidup إلى منتهى sampè' totop, ya'ni sampè' matè. Halam, anu, menawa. قال النبي صلى الله عليه وسلم، "ليس أحد أصبر." Tadâ' sapasèttong orèng panèka sè lebbi sabbhâr على أذى, attas èsakè'èn, سمعه من الله. على, على dâ' remma. على أذى. سمعه apa سمعه؟ سمعه. سمعه. على أذى, attas èsakè'èn, سمعه من الله. Masa' sanèka bâcana? Oke, makin congok. Bâdâ. Kamu. على أذى سمعه من الله. إن لم يكن له أذى، ليس tadâ' أحد sapasèttong orèng أصبر panèka sè lebbi sabbhâr على أذى attas èsakè'èn سمع sè mèreng pasèra أحد ه dâ' أذى من الله dâri Allah. إنهم لا يدعون له ولدا. إنهم ليدعون له ولدا ويجعلون له أندادا. إنهم, sakonè orèng bânnya', ليدعون له ولدا. ليدعون ponapa ليدعون؟ Sukun. Sukun, ngghi. Sukun. إنهم ليدعون ولدا. إنهم, sakonè orèng bânnya', ليدعون له ولدا. Panèka yaktèna Ma'nana napa ghânèka? إنهم ليدعون له ولدا. Panèka yaktèna adu'aaghi orèng bânnya' له onto' Ahad ولدا dâ' ana'. Ini mandhâr andi' ana'. ويجعلون له أندادا. Bân adhâddhiyâghi orèng bânnya' له dâ' Allah, أندادا, dâ' bânnya'-bânnya' kongsi. وهو مع ذلك يعافيهم ويرزقهم. وهو dhinèng Ahad, asareng sè èsebbhut, يعافيهم. Wah, salah, salah. وهو dhinèng Allah مع ذلك asareng sè èsebbhut, يعافيهم. Panèka mabârâs Allah Ta'ala هم dâ' orèng bânnya', ويرزقهم bân aparèng rejhekkè Allah هم dâ' orèng bânnya' ghellâ'. Tatkala musyrik. Qaf عن أبي موسى قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس بحكيم من لم يعاشر بالمعروف، من لا بد له من معاشرته، حتى يجعل الله له من ذلك مخرجا. ليس tadâ' بحكيم panèka bijaksana, orèng sè bijaksana. ليس بحكيم tadâ' panèka orèng sè bijaksana, من pasèra orèng. لم يعاشر sè ta' bergaul pasèra من بالمعروف kalabân saè. Ta' bergaul dâ' sèra, ta' menggauli من dâ' orèng, ini binèn. لا بد sè kodhu له kaandi' من من معاشرته dâri bergaul ya sè من. حتى يجعل الله sampè' dhâddhi Allah له dâ' من من ذلك ka'dissa معاشرة مخرجا dâ' jalan keluar. Dhâddhi orèng sè ta' bergaul saè ka orèng sè kodhu ègauli saè, nèka ta' nyama orèng bijak. Jadi termasuk binèna. Ba, عن أبي فاطمة الإيادي ضاد، وعاشروهن بالمعروف. قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس بخيركم من ترك دنياه لآخرته. ليس tadâ' بخيركم panèka lebbi bhâghus sampèyan kabbhi, من sapa orèng ترك sè nèngghâl من دنياه dâ' dhunnyana من لآخرته karana akhèrat من, nèngghâl total. Ta' bhâghus jhughân. Nèngghâl dhunnya secara total untuk akhèrat. Nah, dhâggi' pas ngemmès, ta' alako. Dhâggi' pas dhi-budhi alako, ta' sabbhâr pas murtad. Nah, ini kan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Kona ayat laèn, ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Ya, adâ' kaloppaè polè, kan. Pokoknya adâ'. Ini kaloppaè kèya adâ' kaulâ nèka. ولا تنس نصيبك من وابتغ فيما آتاك. Ah, oleh ingat sampèyan. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Jhâ', وابتغ bân nyarè dhibi'na dâlem bhârâng sè èparèng Allah dâ' sampèyan, فيما آتاك الدار الآخرة. دار الآخرة. وابتغ فيما آتاك الدار الآخرة. Nyarè untuk bhârâng-bhârâng sè akhèrat. Tapè, ya Allah Ta'ala bânnya' budi, ولا تنس نصيبك من الدنيا. نصيبك من الدنيا. Polana ghellâ' napa? Dhunnya ghellâ' bilâ èpondhut, èmanfaataghi untuk akhèrat, termasuk من الآخرة. "Idza akhadha ar-rajulu min dunyahu wa raghiba li akhiratihi, fa huwa minal akhirah." Mon orèng ghellâ' mondhut ka dhunnya, ghellâ' èmanfaataghi, ètompa', èghuna'aghi kaangghuy akhèrat, fa huwa minal akhirah. Mangkana dhâbuna Imam Ghazali, "Ad-dunya matiyatun lil akhirah wa ilal akhirah." Dhunnya jiyâ tompa'an lil akhirah, untuk akhèrat, bân dâ' akhèrat. "Ad-dunya matiyatun lil akhirah wa ilal akhirah." Dhâddhi, tompa' kaangghuy akhèrat, menuju akhèrat. Bânnè tompa' kaangghuy akhèrat, tapè menuju dunia. Belokan nyamana jiyâ. Belok salah. Dunya matiyatun lil. Dhâddhi, bilâ tompa' ka akhèrat, dhunnyana kaulâ sampèyan dhâddhi akhèrat kabbhi, mah. Maka kita yang kami ta' bâgi. Orèng ghun karo nèngghâllaghi dhunnya secara total untuk akhèrat. Wala akhiratahu li dunya, bân bhunten dâ' akhèrat, man. Yani, laisa akhiratahu li dunya. Laisa bi khairikum man taraka akhiratahu li dunya, karena dhunnyana man. Celaka, sara ghânèka. Hatta yusiba minhuma, sampè' hasèl pasèra man, minhuma, dâri dhunnya bân akhèrat, jami'an sadhâjâna. Ampara mangkana Nabi matè bâgi ghun karo total ka akhèrat tok, dhunnyana èbuwâng total, fa innad dunya balawun ilal akhirah. Karana saongghuna dhunnya balawun panèka balau. Balau, ya, balau nèka modal, ya. Modal. Modal ilal akhirati, menuju akhèrat. Balawun panèka modal ilal akhirati, menuju akhèrat. Coba sampèyan abhâjânga. Napa alat abhâjâng? Sarong. Sarong. Lampu. Sajâdâ. Nutupi aurat pokokna. Sè palèng pokok napa modal abhâjâng? Sè tabu'. Èngghi. Coba sampèyan la ta' ngakan pèttong arè pas abhâjâng. Ta' bisa. Kodhu bâdâ balawun. Modal untuk akhèrat, palèng bhunten balawun sè sakonè' sè halal, sè bisa madhâddhi ka. Kemudian, napa kennengnga? Kennengnga abhâjâng termasuk masjid, musalla. Nèka dhunnya kabbhi. Dhâddhi, tadâ' orèng nèka sè koca' orèng zuhud nèka anti dhunnya, tadâ'. Tadâ' carètana ghânèka. Sè koca' orèng zuhud kok anti dunia, ta' bisa, anti dunia ta' bisa. Wong kita hidupnya di dunia kok. Nah, mon orèng anti dunia total, Pak, ghi' soro nyingka nèka. Tadâ' sajâ neng tang langngè', neng tang bhumè, mon tadâ' dunia. Kan dunia, langngè' bhumè. Dhâddhi, sè ta' ollè nèka total. Untuk mempersedikit, itu memang dihimbau. Sè ta' ollè nèka nèngghâllaghi dhunnya secara total, bil kulliyah, dengan keseluruhan, nèka ta' kèngèng. Karena apa? Li'anna dunya balawun ilal akhirah. Modal untuk menuju akhèrat. Oke. Wala takunu kallan 'alan nas. Ah, nèka endingnya nèka pasèn dhâggi'. Wala takunu, bân jhâ' bâdâ dhimin kabbhi. Kallan panèka ngandellaghi 'alan nas attas orèng. Dhi-budhina lako dâ' ma tadâ', engko' tadâ' dhunnya, tadâ' dhunnya. Dhi-budhina lako pas ngandellaghi orèng. Ya, pas ngandellaghi, ya. Pas ngandellaghi orèng. Ta' ollè. Wala takunu kallan 'alan nas, bân jhâ' kallan panèka ngandellaghi 'alan nas attas orèng laèn. Ta' ollè. Ibnu Asakir an Anas qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bimu'minin man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Laisa, tadâ' bimu'minin panèka orèng sè mukmin, man pasèra orèng, la ya'manu sè ta' aman, jaruhu panèka tatangghâna man, bawa'iqahu dâ' bânnya'-bânnya' karosakanna man. Ka'ab an Anas. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bimu'minin mustakmilil imani man lam ya'uddal bala'a ni'matan." Nèka sè ta' bisa makè kaulâ sampèyan. Ta' nèng sampèyan. Laisa bimu'minin, tadâ' bimu'minin panèka orèng sè mu'min. Mustakmilil iman, sè nyampornaaghi imanna. Man, sapa orèng, lam ya'udda, adda ya'uddu. Lam ya'udda, sè ta' nganggep pasèra man, sè ta' nganggep man, al-bala'a dâ' bala', ni'matan dâ' ni'mat. War-rakha'a bân dâ' sejahtera, musibatan dâ' musibah. Rakha' ghâmpang, apa, sejahtera. Ca' Madhurâna dâ' remma. Orèng mon ghi' è bâktona èberri' musibah bân Allah, ta' èanggep ni'mat musibah ghellâ', ghi' ta' samporna. Bân sè èberri' ni'mat bânnya' sejahtera, nèka ta' anggep musibah, ghi' ta' samporna iman. Maka mon orèng lambâ', ulama lambâ' nèka bilâ èparèng bân Allah, la molar. Sambi asokkor ka Allah, sambi molar. Sambi molar. Ini mesti nangis. È lao'. Nung bisa? Di bâbâ. Kan, Allah, musibah, musibah. Toba' an Ibnu Abbas, sah. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bainal abdi wasy-syirki illa tarkus shalah." Tadâ' panèka antarana kabulâna Allah, wasy-syirki bân syirikan, angèng ponapa nèngghâl shalat. Fa idza taraka faqad asyraka, mangka manabi nèngghâl pasèra abit dâ' shalat, mangka ongghu amusyrikaghi pasèra abit. Neng hadis laèn, "Man taraka shalah faqad kafara jihran." Yakni, taraka shalah wa i'taqada anna as-shalata la tajibu alaihi. Ngghi sè maksod. Dhâddhi, nèngghâl shalat pas nganggep jhâ' shalat ghellâ' ta' wajib. Ghi kafir. Musyrik. Murtad. Ngghi sè maksod. Yakni, nèngghâl ghellâ' kalabân anggheppan shalat ta' wajib. La, an Anas. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bi raubatun an akhi Musa. Arisun ka arisi Musa." Laisa tadâ' bi panèka neng kaulâ. Bi panèka neng kaulâ, khabar laisa muqaddam. Raubatun, ponapa bâji'. An akhi Musa, dâri tarètan kaulâ Musa. Lafal rawiba atabâ rauba nèka mon muta'addi bi an, nèka ma'nana bâji'. Mon muta'addi bi fi, ma'nana lebur. Maka kènto muta'addi bi an, ya. Raubatun ma'nana bâji' an akhi Musa. Engko' bânnè bâji' ka Musa, ya, bânnè bâji' ka Musa, enta. Ta' bâji' ka Musa engko'. Lebur, senneng, tang tarètan. Padâ nabbhi. Arisun ka arisi Musa. Arisun ka arisi Musa. Arisun ka arisi Musa. Ong-naong, ong-naong, aris nèka ong-naong, ka arisi Musa, akadhiyâ ong-naongnga Musa. Sa'uridu maskanan fid dunya ghairu arisin, ghairu arisin ka arisi Musa. Wallahu a'lam. Maksud sè hakikat ta' onèng kaulâ. Namong jhâ' ta' onèng, bâdâ ta' onèng lagi. Laisa bi raubatun. Ta' onèng asbabul wurud, kaulâ ka hadis nèka. Mesti bâdâ asbabul wurud nèka malanjhâng. Laisa bi raubatun akhi Musa. Toba an Ubadah bin Samit qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un athqala fil mizan min khuluqil hasan." Tadâ' ponapa sèttong-sèttong athqala panèka sè lebbi berrâ' neng tèmbhângan amal dâri lebbi, dâri akhlak sè saè. Abba an Abi Darda. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un ahabba ila Allah," tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng panèka sè lebbi kalebburin dâ' Allah, "min qatratain," dâri duwâ' tètès. Duwâ' tètès, "wa atsarain," bân duwâ' labet, duwâ' lampet, duwâ' bekkas. Apaan duwâ' tètès sè palèng kalèbât bân Allah? "Qatratu dumu'in," setètès air mata. Sèttong setètès air mata, dumu', air mata. "Min khasyatillah," dâri sabâb tako' ka Allah. Nèka sè palèng èkalèbâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ nga-tengnga malem, tahajjud, istighfar, tobat ka Allah Ta'ala, menètès setètès air mata, nèka èkalèbâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bisa memadamkan apoy naraka. "Qatratun min dum'il ain li khasyatillah tutfi'u an-niran." Tetes yang jatuh dari mata karena takut ke Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memadamkan api neraka. Ausul adumun sanèka makè mon apoy naraka bisa pamatè bân orèng sè nètès aèng mata. Pokok orèng sè nètès aèng mata bânnya' adâ' naraka. Pas èobbhâr bi' ponapa orèng kafir? Nah. Èobbhâr bi' ponapa orèng sè fasik, sè masakan? Mon naraka la bisa dipadamkan. Sè èmaksod tutfi'un nara allati tuhriquka. Bisa memadamkan api sè ngello'a ka kakè, gitu. Bisa sè ngello'a ka sampèyan. Sè karèng kafir, Pak. Sè karèng kafir, sè ngello'a kita bhâi. Mangkana bâdâ carèta. Bâdâ carèta neng sèttong kitab ghâmbhârân, carèta ghâmbhârân, tapè pastè bâdâ bhâko nèka. Teng tempo Nabi Adam alaihissalam neng proses-proses kiamat nèka atowat ngolok Kanjeng Nabi. Nabi Adam, "Muhammad, Muhammad." Kenapa Nabi Adam? Kissa la ommat sè kalowar, kassa' ètabâng apoy. Ommat sè ètabâng apoy kissa Muhammad. Kemma kissa la? Èntar bi' Kanjeng Nabi. Sè apoy ghellâ' bi' Kanjeng Nabi èpatè'è ta' ghellem matè. Ghârbâu èpatè'è ta' ghellem matè. Terjâ pas Jibril dâteng. Langsung malaikat Jibril semprot. Wos, sakalèyan. Langsung matè. Kanjeng Nabi heran, "Jibril, kaulâ matè apoy nèka ta' ghellem matè. Sampèyan sakalèyan semprot pas matè. Ma' canggih sakalè sampèyan nèka. Napa nèka, Jibril?" "Anu nèka, Muhammad. Nèka aèng matana orèng mukmin sè nangès tako' ka Allah, èlong-polong kaangghuy matè apoy sè nganèka." Nèka sè maksod. Bânnè pas matè apoy naraka secara keseluruhan, bhunten. Ini sè ngello'aghi nèka bhâi. Patè'è. Nah. Pon. Nangès tako' Ta'ala. Wa qatra, nomor dua, wa qatratun bân satètès dârâ, wa qatratu damin bân satètès dârâ, tuhraqu sè èpaghili. Karana qatratu damin neng perrang sabilillah. Bân perrang sabilillah, kennèng cangko' bi' orèng, aghili dârâna. Nèka bhâko sè palèng èkalèbâri Allah, bân bisa matè'è apoy naraka. Wa ammal atharun, adapun dhinèng duwâ' labet, duwâ' lampet, duwâ' bekkas, fa atharun, mangka panèka labet, fi sabilillah, neng perrang sabilillah ta'ala. Sampèyan aperrang, ajhâlân neng medan tempur, bâdâ lampetta sokona sampèyan. Lampetta soko ghellâ' èpelihara bân malaèkat. Èpelihara kaangghuy dhâggi' manfaat sè ka orèng sè aperrang neng akhirat. Dhâddhi, tambâna amal saè. Wa atharun, bân lampet bekkas, fi faridatin min faraidillah, neng sèttong fardhu dâri bânnya' fardhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk lampet sè asojud, lampet sè awirid asèla. Ta' odiya Nabi maso'. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un utiya Allahu ta'ala fihi a'jala thawaban min silatir rahim." Laisa tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng utiya sè èto'atèn. Ata'a yuti'u, uti'a yuta'u. Apa yang maf'ul? Uti'a sè ètoro', sè èto'atè pasal Allah Ta'ala fihi è dâlem syai', a'jala panèka sè lebbi èpakontan, tsawaban, pa-napana ghânjhârânna tèmbhâng silaturrahim. Jadi, kalakowan sè palèng kontan ghânjhârânna èbâghi neng dhunnya sabâgiyân ajâ silaturrahim. Termasuk bilâ silaturrahim ajâ èkaghâmpang rejhekkè. Wa laisa bân tadâ' syai'un pa-napa sèttong-sèttong a'jala panèka sè lebbi kontan iqaban sèksa'anna minal baghyi tèmbhâng nganèyajâ. Nganèyajâ ka orèng, wa qati'atir rahim, bân mèghâ' bhâlâ. Kontan ghânèka. Wal fajirul yaminatu, wal yaminul fajiratu tada'ud diyara bi balaki'a. Wal yaminul fajiru, dhinèng sompa sè fajir. Sompa sè dhârâka. Ini sompa ta' ghenna, alias sompa palsu maksud. Tada'u panèka nèngghâl al-yaminul fajirah, ad-diyara, dâ' bânnya'-bânnya' roma, bânnya'-bânnya' daerah bisa balaki'ah, kosong. Kosong. Dhâddhi sompa palsu ghellâ' bisa nyebbhâbbhâghi tadâ' pa-napa. Kosong. Orèng ghellâ'. Kosong dâri ghânjhârân, kosong dâri kabhendherrân, kosong dâri barokah, kosong dâri sabhârâng. Haqqab an Abi Hurairah haun. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un akrama 'ala Allah minad du'a." Tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng panèka sè lebbi molja attas Allah tèmbhâng du'a. Sabânnè orèng adu'a cè' sengkan. Padahal du'a nèka maso' ibadah, bân èparènta bân Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ko' orèng sè ta' cakang adu'a bhâkal kasta. Oh, kasta engko' lambâ' ta' bânnya' du'a. Karna du'a nèka bilâ orèng mènta ka Allah neng alam dhunnya, mènta 10 pèkol bhârâng. Nèka sè èbâghi neng dhunnya palèng la sapèkol la palèng bânnya'. Mon èbâghi. Lha sè laèn èsempen neng akhèrat. Untuk èbâghi neng akhèrat. Lagghu' mènta polè, lagghu' mènta polè, lagghu' mènta sakapan, dua, tello kapan. Nèka sè èbâghi pon sabâgiyân. Sè karèna ghellâ' èbâghi bân Allah Ta'ala, coma èsempennaghi bâghi neng akhèrat. Lha ko' orèng sè narèma ghânjhârân du'a nèka èkabâlâ malaèkat. Nèka ghânjhârân sampèyan sè adu'a lambâ'. Ghânjhârân sampèyan sè adu'a. Ghânjhârân salat laèn, ghânjhârân du'a. Umma bânnya' malaèkat, ma' luar biasa ghânjhârân du'a. Apa mungkin? Ya sampèyan adu'a malolo ka Allah Ta'ala, lambâ' ta' bu-ambu. Marèna abhâjâng adu'a, apa tahajjud du'a, tengnga malem adu'a, bâreng attas mobil adu'a, saporana adu'a, nèka bân Allah Ta'ala èbâghi sakonè' dhunnya. 1% karo sè èbâghi dhunnya, karèna akhèrat nèka tadâ' masalah. Orèng sè ta' adu'a, ajhellingngaghi. Ta' narèma. È dâlem adu'a neng dhunnya. Aku la tèhèt. Mara bhâjâng la abâli ka ta' adu'a, ta' wirid, ta' adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bânnya' rèng. Ya, mara bhâjâng. Bâdâ orèng adu'a la ta' ajâ, ya ta' maca amin. Orèng la kalèyem, kalèyem. Ya, ta' èberri' bân Allah Ta'ala. Sè ta' maca amin. Ta' mèlo. Jadi, ada pembagian du'a, aku ghânjhârân ada. Ta' mèlo ponapa orèng. Mangkana orèng sè sakonè' du'a dhâggi' bhâkal menyesal kalabân penyesalan sè bângèt neng akhèrat. Perbanyaklah doa. Ya, perbanyaklah doa. Maka janjina, "Laisa syai'un akrama 'ala Allah Ta'ala minad du'a." Tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng panèka sè molja ka Allah Ta'ala tèmbhâng du'a. Ramè maka dal takka panèka rasa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un akrama minal mu'min." Tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng panèka sè molja ka Allah tèmbhâng orèng mukmin. Tahsin an Ibni Amrin, dot. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un khairan min alfi mitslihi illa insan." Tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng panèka sè lebbi bhâghus dâri 1000 sè padâna insan, dâri 1000 sè padâna syai', illa insan, angèng manossa. Dhâddhi, mon manossa nèka Makhluk sè palèng bhâghus, tadâ' bhândhinganna sè anyama makhluk ètèmbhâng manossa. Malaèkat bhâi ètèmbhâng bi' Kanjeng Nabi ghi' lebbi afdal Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oke. Termasuk bentong, tadâ' sè lebbi ghântheng bân sabâ' wadi'an saman sah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syai'un minal jasadi illa wasfu darabal lisan." Laisa tadâ' syai'un ponapa sèttong-sèttong minal jasad dâri bhâdhân, illa wa huwa angèng sènè syai'un minal jasad, yasku panèka mamadul, mamadul, saka yasku mamadul, darabal lisan, dâ' jhubâ'na lisan. Dhâddhi, lagghu' neng akhèrat, nèka sè bânnya' anggota-anggota bhâdhân sè laèn nèka komplain kabbhi ka lisan. Can soko, kaulâ sanèka nèka ajunan Tuhan ollè colon panèka. Can tanang ghi' ollè colon panèka, ollè colon panèka. Dhâddhi lisan nèka coro-moro kabbhi. Mangkana kabbhi ekspresinya orèng kan dari lisan. Etalasenya amal buruk adalah lisan. Dasar amal buruk, dasarna lisan. Tè-ngatè lisan. Laisa syai'un minal jasadi illa wa huwa yasku darabal lisan. Jadi, jhubâ'na colo'. Jhubâ'na lisan. Ma'nana darab fuhsal lisan. Fuhsal lisan, yakni oca' jhubâ'na lisan. Aina ha, ba'na Abi Bakr ha. Qala laisa syai'un, qala Nabi sallam, "Laisa syai'un illa huwa a'dhamu min Adam." Tadâ' ponapa bhârâng-bhârâng angèng, wa huwa kènè syai', atwa'u panèka lebbi ta'at dâ' Allah dâri Ibni Adam. Laisa syai'un illa wa huwa at'au lillah min ibni Adam, illa wa huwa at'au lillah min ibni Adam. Qala Al-Bazzar an Buraidah. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa shadaqatun a'zam ajran min ma'in." Tadâ' ponapa sadhâka panèka sè lebbi agung, lebbi rajâ, ajran ghânjhârânna, min ma'in, tèmbhâng asadhâka aèng. Asadhâka aèng ka orèng sè arjhâng pegghâ' ghârruna, nèka sè maksod. Ngghi. Ba'na Abi Hurairah, sè aèng nèka tamaso' rajâ ghânjhârânna lebbi sampè' pas ngalè somor, sè somor ghellâ' bisa èmanfaataghi orèng bânnya', bisa ènom, bisa tana, bisa ghâbây bhâjâng, ghâbây wudu, bân samacemma. Pon. Terros kaulâ ghâbây pojok untuk umum. Insyaallah dhâddhi jariyah. Laisa, qala Nabi sallam, "Laisa aduwwuka alladzi in qatalaka laka nuran, wa in qatalaka dakhaltal jannah." Laisa aduwwuka, tadâ' aduwwuka pasèra mosona sampèyan, alladzi panèka orèng, in qatalta, lamon matè sampèyan dâ' alladzi, kana maka bâdâ pasèra alladzi laka kadhi' sampèyan nuran panèka nur. Wa in qatalaka, bân lamon matè pasèra alladzi dâ' sampèyan, dakhaltal jannah, maka maso' sampèyan dâ' sowarghâ. Walakin a'da aduwwuka, tatapè dhinèng lebbi amosona moso laka dâ' sampèyan, lebbi amosona moso dâ' sampèyan, waladuka panèka ana'na sampèyan. Alladzi kharaja, sè kalowar, waladuka min sulbika, dâri punggung sampèyan. Tsumma a'da aduwwin laka, maka karè-karè dhinèng lebbi amosona moso laka dâ' sampèyan, maluka panèka mosona sampèyan. Alladzi malakat sè ngaandi', yaminuka ponapa tanang kananna sampèyan. Dhâddhi sè angkaya moso sè palèng berrâ' duwâ', ana' dhibi' bân ana' sè dâremma, ya ana' sè masaha. Dhunnya sè dâremma, ya dhunnya sè ta' barokah. Dhâddhi ancaman ka abâ'. Mangka Al-Qur'an, juz 29, mon ta' kalèro. Inna min auladikum. Aduwwan lakum. Inna min aulad, ya ayyuhalladzina amanu. Inna min auladikum wa azwajikum aduwwan lakum. Sebagian dari na'-ana' sampèyan kabbhi, bân binè sampèyan kabbhi, aduwwan lakum, moso. Fahdharu. Fahdharu. Fahdharu, mangka tè-ngatè sènga'. Ya. Ya, ana' sè ta' didik. Dhâddhi orèng saè sampè' dhâddhi moso. Dhunnya sè jalan sala nyarè, nyarè sala, nyarè sala, proses ghenna dhâddhi moso ka abâ'. Bisa dhâddhi prioritas apa, neraka? Neraka. Naudzubillah. Makanya kita harus hati-hati mendidik anak mulai sejak dini, nèka la harus bâdâ neng pendidikan. Jhâ' sampè' lantor. Bânnya' orèng ana' ghellâ' dhâddhi prioritas, ya. Qala Thabba an Abi Malik Al-Asy'ari, qala rahimahullah, qala Nabi sallam, "Laisa 'alar rajuli junahun an yatazawwaja bi qalilin aw katsirin min malihi idza taradaw wa asyhadu." Laisa tadâ' 'alar rajuli atas orèng lakè', ismun ponapa dhusa. An yatazawwaja, ponapa akabin, akabin pastè rajul. Laisa 'alar rajuli junahun an yatazawwaja, dâ' akabin pastè rajul, junahun an yatazawwaja. Bi qalilin kalabân sakonè' otabâ bânnya' dâri dhunnyana rajul. Jadi, mas kabinna, kabin bânnya', kabin sakonè', terserah. Idza taradau, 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 taradau. Idza taradau, tatkala salang ridho kabbhi. Wa asyhadu, bân anyaksèyaghi kabbhi, bâdâ sahidan. Cokop, anabi sè èdot. Terserah, mas kabin ghellâ' napa enca'an bisa bânnya', bisa sakonè'. Bânnya' adâ' bâtessa, sakonè' jhughân adâ' bâtessa. Sè penting, sè kabin sè mas kabin nèka bârâng sè mutamawwal, bârâng sè berharga, walau bessè. Karena Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "Iltamis walau khataman min hadidin." Mènta mas kabin dhimèn, mon ana'na panèka sanajjân sello' dâri bessè. Pas penting pas definisina, al-mahru, sè koca' mahar, kullu ma sahha bai'uhu, jaza an yakuna mahran. Setiap barang sè sah èjhuwâl, kennèng ghâbây mahar. Sanajjân nasè' saompa'an. Kan sah èjhuwâl, nasè' saompa'an. Korma sèttong sah èjhuwâl. Mangkana di antara sahabat lambâ' bâdâ akabin, mator ka Rasulullah. "Rasulullah, tang kaulâ toro' akabin, kèng ta' andi' ponapa sè èkamas kabin." "Andi' abâ', coma ghun sapo' sèttong. Sapo' sè èkasapo' tèdung." Ila jârèya ghâbây mas kabin. Ridho engko' sè kabin. Kèng mas kabin. Sapo' ghânèka karo. Sapo'. Adâ' polè. Bâris ta' andi' mas kabin, apa? Ghun karo bi' Kanjeng Nabi ètanya'aghi, "Kakè bisa maca Qur'an?" "Èngghi bisa, Rasulullah. Mon pèssè ta' andi' tang kaulâ sè abinè nèka." Ora kudu bisa, ya. Ya, "Uzawwijuka ala ma ma'aka minal Qur'an." Nah, kakè kabin, ya. Kalabân mas kabin sè èkataowè kakè, ya, ngajhâri binèna kaangghuy maca Qur'an. Ta'limul Qur'an, iyâ, ghâbây mas kabin. Cuma tentunya harus menjang perencana ulama fikih, kodhu maklum. Ta'limul Qur'an bârâmpa? Apa min awal ila akhir, apa saparo, apa du paro, apa saparapat, kodhu jelas mon Qur'an ghellâ' ghâbây mas kabin. Ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka Endang Sarbati bi mahri ta'limikal Qur'ana iyyaha bi tsalasi ajza, masalan. Kaulâ makabin ana' kaulâ sampèyan Nabi Endang Sarbati kalabân mas kabin ngajhâri Qur'an ka binèna sebagai mas kabin tello juz. Qabiltu, ya kodhu ngajhâr toju' sampè' bisa. Umpama rajin merelakan, pas èbâca, Mas, enggak. Bara', bara'. Bara'tuka an mahri. Abra'tuka an mahri. Kaulâ mèsakè. Ta' masalah. Kèngèng jhughân. Kèngèng, kèngèng. Misalan, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka masuna sèttong kapal laut, misalan. Binè' mènta kapal laut. Sè lakè' ta' andi'. Tekad tapè, "Qabiltu nikahaka ya muajjalan." Nah. Ghi' ta' apa-apa engko' tarèma kèng muajjal. Muajjal. Ala muajjal, la polong ghi. Nga' tunggu kèsè kètab bâdâ. Mas kawin la. Ta' andi' sè majâr sè lakè' kèng tekad, pagghun ètarèma. Tapè la polong-polong bârâmpa arè. Nah, nèka sè hari ketiga, nèka wah jima' binè ghellâ'. Ta' maso' kabbhi. Maso' sakonè' koncong. Ngoca' sè binè', "Mè' ta' maso' kabbhi, Mas. Poko'na ghi' andi' otang lè' mas kawin." Dhâddhina bebas ta' osa majâr, pur maso' kabbhi. Maso' kabbhi la, ta' osa majâr. Ta' osa, bebas mas kawin. Ta' andi' otang kapal, kan? Mungkin mas kawin kapal, gitu. Ollè kamma kapal sè lakè'. Mon sè kèngèng polisi ngaten. Nah, maso' kabbhi la, ta' osa majâr. Majâr, kan? Bebas, ta' osa majâr mas kawin. Ta' andi' otang mas kawin kapal, gitu. Mè' ghellâ' sè kawin, mas kawin kapal laut. Subhanallah. Nèka nyamana fikih. Fikih nèka bisa èhas-bahas, èluk-biluk. Kèng bilukka bhâghusân saè, bânnè pas bhântèng setter bisa marosak. Bis pon. Qala. Ha, qab an Abi Sa'id. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa 'alal ma' janabatun." Laisa tadâ' 'alal ma'i panèka attas aèng. Janabatun, ponapa janabat. Nèka bâdâ asbabul wurud. Tobâ' Maimunah, haun. Sèttong tempo rajin Kanjeng Nabi, nyamana Siti Maimunah. Sè ka'dinto ècarèta'aghi neng Sahih Bukhari nèka. Adus, karena adus ghellâ' bâdâ neng ember. Pas Kanjeng Nabi aghântèya. Pas dhâbu Siti Maimunah rajin nèka. Kanjeng Nabi, "Nèka aèng rè karèng kaulâ ghi' bhuru. Mè' èangghuyâ sareng panjhennengngan." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa 'alal ma'i janabatun." Yâ, tidak aja makè aèng ta' junub, yâ, pun rè karè ta' masalah, apa ta' musta'mal. Nèka sè maksudnya asbabul wurud. Laisa 'alal ma'i makè rè karèng sapa yâ, sè penting ta' musta'mal. Aèng kan ta' junub, sè junub kan manossa sè mandi jârèya. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa 'alal ma'i janabatun," tadâ' panèka attas aèng, janabatun, ponapa janabat. "Wala 'alal ardi janabatun," bân tadâ' panèka attas bhumè, ponapa janabat. "Wala 'ala tsaubi janabatun," bân tadâ' panèka attas angghuy, ponapa janabat. Qat'an jawin harus. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa 'alal mukhtalisi qat'un." Tadâ' panèka attas orèng sè nyopèt qat'un, ponapa ketthogghân tanang. Ha, an Abdurrahman ibn Auf, haun. Èngghi. Karena ngetthok tanang sè wajib èketthok nèka bilâ ngèco' dâri hirzihi. Nah, nyopèt nèka ta' hirzihi, karena nyopèt nèka ya'khudzu haqqal ghair khufyatan ya'tamidu 'alal harab nèka. Ngèco' ding orèng laèn mar-samar sè èntelaghi mon ètemmo buru. Ta' ngèco' dâri hirzi mislihi. Ta' ngèco' dâri tempat penyimpanan harta sapantessa. Maka neng fikih kassa di antara sala sèttongnga sarat orèng ngèco' sè bisa èketthok, ghi tentunya saksi, nomor dua kodhu ngèco' bhârâng sè èsabâ' neng tempat sapantessa. Mon ta' sanèka ta' wajib ketthok. Nèka kajian fikih-fikih klasik. Kita ini bâdâ kajian perkembangan baru, ijtihad baru, wallahu a'lam. Jadi, masalan, Mon kennengnga emmas, è kemma sè pantes? È roma. È roma, è dâlem lemari, ta' ghi. Pas mangkèn bâdâ orèng ngala' emmas orèng nèka neng è lowar. È attas mèja. Coba neng ka'iyâ. Nèka mongko klasik, fikih-fikih klasik. Maka lebbi sanisab qat'i nèka ta' wajib qat'o. Karena ta' ngonco' dâri hirzi mislihi. Ta' ngonco' dâri tempat penyimpanan sè pantes. Sapè masalah. Tempatnya sapè kemma, kan? È kandhâng. Mangkèn bâdâ orèng sapè neng sabâ. Èyowan ta' polè. Sèng malem. Kèjhâ' bi' malèng. Nèka secara fikih ta' wajib peddhok. Karena pètto' sapè. Arapa? Hirzi mislihi sapè kandhâng. Bânnè sapè. Oke? Pon. Terros? Rangka bâdâ cara anu, ka Pemkab. Pon, kamu boleh? عن عبد الرحمن بن عوف قال، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس على المرأة إحرام إلا في وجهها. Tadâ' panèka ka orèng binè' ponapa ihram, kecuali neng mowana mar'ah. Mangka orèng binè' nèka sè ihram, nèka sè ta' ollè totop, apa, halangan neng ihram nèka mowana. Ta' ollè totop mowana. Teppa' ihram haji atau umrah. Selain totop kabbhi ta' masalah. Maka harus dihimbau, kodhu itu. Cuma bâdâ neng mazhab laèn, ta' ollè kaos tanang, nèka bâdâ, bâdâ. Pon. ليس، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. Tadâ' panèka attas orèng Islam, neng budhâna orèng Islam, bân bhunten neng jhârânna orèng Islam, صدقة ponapa zakat. أي صدقة واجبة, yakni artèna, mon bâdâ orèng Islam, budhâna bânnya', sampè' 21, 22, 7, 8, 9, ta' kodhu zakatèn bân taon. Jhughân andi' jhârân ta' kodhu zakatèn. Jhârân ta' wajib zakat. Andi' jhârân bânnya' ta' kodhu zakatèn. Sè wajib zakatèn mon hèwan apa? Sapè, onta, embi'. Sapè, onta, embi', kodhu teppa' sè nisab sapè, 30. Nisab onta, lèma'. Nisab embi', 40. Ghânèka sè wajib zakat. Termasuk kerboi, nèka jenisnya sapè, من جنس البقر. Orèng ta' andi' sapè ta' andi' kerboi. 30, mon cokop syarat, wajib zakat. Napa syaratnya? Kodhu dâpa' sanisab, ini 30 dâpa'. Nomor dua, kodhu saum. Èloppa, ta' ngarè'aghi. Mon ngarè'aghi ta' wajib zakat. Kadhâng ngarè'aghi, bân arè ngarè'aghi, ta' wajib zakat. Padâ bân embi' sè nèka jhughân. Kodhu èlompar bân arè kocol. Iyâ, molaè, oke. Baru wajib zakat. Pon. قال رحمه الله تعالى، قال النبي صلى الله عليه وسلم، ha mim qaf fa, عن أبي هريرة. Empa' sè maksod ghânèka, رواه الأئمة الأربعة sè maksod. Nomor empa' ghânèka, Al-Bukhari, sapa? Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah. قال النبي صلى الله عليه وسلم، والله أعلم. Pon, pon, pon. Sedikit, sedikit. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد أجمعين. ربنا تقبل منا يا ربنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وأولادنا وبناتنا وذريتنا قرة أعين والصالحات عالمين عالمات. عارفين عارفات محسنات عافية معافاة من كل بلية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي المختار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Baca. Ampun. Nah, selesai.